Ապուշի մէկը պիտի ըլլաս, եթէ չհասկնաս, որ Ամերիկայի Միացեալ Նահանգները հայկական է։ Բարի լոյս։ Բարի լոյս։ Սիրելիներ, այսօր մի կէս ժամ առաջ Facebook-ի վրայ գրեցի այսօրուայ ծրագրին նիւթը ինչ է։ Եւ ահաւասիկ հիմակ, կը յիշէք, երէկ տիկին մը կար, հարցում մը հարցուցած էր։ Հիմա ասել դնեմ, ինչու որ մարդիկ արդէն մտնան, դուք արդէն պատրաստուիք, ամէն մէկը հասկնայ, մէկը միւսին ըսէ, որ Ստեփանը արդէն ուղիղ եթեր է, եւ Ֆրանսայէն, Գերմանիայէն, Հայաստանէն արդէն մարդիկ սկսած են մտնալ, եւ նիւթը ի՞նչ է, միասեռականութեան մասին է։ Օրհնեցի եւ պահպանեցի բոլոր հայ միասեռականները, ինչպէս պահպանում եմ բոլոր սովորական հայերը կամ անսովոր հայերը։ Այսինքն, մեր ազգի մէջը սովորական բաներ կայ եւ անսովոր բաներ կայ։ Հիմա, ով որ տիրապետում է այդ միջավայրը, իրեն համար կը դառնայ իր տեսակէտը սովորական, ուրիշին տեսակէտը անսովոր։ Սիրելիներ, ի միջի այլոց ձեզի ըսեմ, աստեղ շատ աղուոր բան մը կայ, նուէր ստացայ անցեալ շաբաթ, հիմա ցոյց պիտի չի տամ ձեզի, քիչ վերջ, երբ որ արդէն ամէնը տաքցած կ'ըլլաք, կը խնդաք, կը պոռաք, կը կանչէք, վատ բաներ կ'ըսէք, այդ ժամանակ ձեզի ցոյց կու տամ, որ հանդարտիք։ Նայեցէք, նուէր է, անցեալ շաբթուայ վերջաւորութեան ստացայ։ Ուրեմն, իմ այսօրուայ նիւթս երէկուայ այդ հարցումներէն մէկն էր, Facebook-ի վրայ մէկը որ հարցուցած էր, թէ ինչ է իմ կարծիքը հայ միասեռականներուն մասին, եւ ատկէ յետոյ ուրիշ տիկին մը զանգահարեց եւ պարզապէս ասեց, որ աս միասեռականները նոր-նոր բաներ մէջտեղ կը հանեն։ Թերեւս իրեն համար նոր է, բայց մեր ազգի համար միասեռականութիւնը շատոնց է եկած։ Եւ հիմա պիտի նեղուիք ինձմէ ասիկա որ ըսեմ, նկատի առած էք, երկու հայ տղամարդիկ երբ որ իրարու հետ կռուին, առաջին այդ զգացումը, որ իրարու հանդէպ պիտի ըսեն, ընդհանրապէս ինչ է, ատոր մաքուր հայերէնը սիրաբանել կ'ըսեն։ Բայց հայհոյանքը որ կ'ելլէ, այսինքն վատ իմաստով, իրարու «ես քու» կամ «ես քեզի» եւ այլն։ Ուրեմն հայերը միասեռական եղած են վաղուց, Մեծն Տիգրանի օրով։ Հիմա նայեցէք, մենք Մեծն Տիգրանին շատ-շատ աւելի առաջ գոյութիւն ունեցած ենք։ Բայց երկրագունդի պատմութեան մէջ ժամանակներ կային, որ այդ բոլորը ընդունելի էին։ Իսկ այսօր մեր սիրելի հայեր, որ, օրինակ համար, նոյնիսկ անցեալ շաբաթներուն Հայաստանի մէջ ճամբաներու վրայ ցուցատախտակներ կային միասեռականութեան մասին եւ բաւական մարդիկ ատոր դէմ խօսեցան եւ այլն եւ այլն։ Ես այսօր կ'ուզեմ ձեր կարծիքը, որ ծրագրի վերջաւորութեան, երբ որ արդէն ամէննիդ ալ կը սկսիք տաքնալու, այդ ժամանակ ձեզի կ'ըսեմ իմ կարծիքը։ Արդէն ձեզմէ շատերը գիտէք, որ իմ կարծիքը ինչ է։ Մինչ այդ, ես ձեզի ըսեմ, որ նոր գրքոյկ մը կը պատրաստեմ, որը ցուցակ մըն է հայ արուեստագէտներուն։ Գիտէք, մենք երկրագունդի լաւագոյն ժողովուրդը եւ այլն։ Ոչ մի տեղ ցուցակ չունինք, որ հայ ստեղծագործողին տուեալները իմանաս, կարողանաս իրեն հետ կապի մէջ մտնաս եւ յետոյ առ եւ տուր կատարես։ Ուրեմն ահաւասիկ ձեզի կը ներկայացնեմ այս նկարը, ինչպէս որ կը տեսնէք, եթէ վայրկեան մը այդ ապուշներու գիրքը վերցնես եւ միայն թէ այս գիրքը մնայ, շատ աւելի սիրուն կ'երեւնայ կարծեմ։ Ահաւասիկ հայկական արուեստի մաքուր հայերէնով directory, անուշիկ է, չէ՞։ Directory, Armenian Arts Directory, ուրտեղ արուեստի բնագաւառի մէջ բոլոր մարդկանց անունները, email-ները եւ հեռախօսահամարը պիտի ըլլայ եւ ծանուցումներ պիտի ըլլայ։ Վերջը վերջոյ արուեստագէտները փող չունեն, իրենց ձրիաբար այդ ցուցակին մէջ իրենց անունները կը դրուի։ Յետոյ մարդիկ կան, որ փող ունեն եւ կ'ուզեն ներկայացնել, որ իրենց սրճարանը, իրենց մազահարդարի տեղը, վերջիվերջոյ ատա արուեստ է, չէ՞։ Ծանուցում կ'ուզեն ընել, անոնց ծանուցումներն ալ կը տրուի եւ այս գրքոյկը, որ քիչ առաջ տեսաք, կը բաժնուի։ Ուրեմն, 2018-ի թիւով պիտի ըլլայ, բայց պիտի հրատարակուի յաջորդ 4 ամիսներու ընթացքին, որմէ ետք արդէն կը սկսի ամէն տարի հոկտեմբեր, մշակոյթի ամսուայ մէջը հրատարակուիլ այդ գիրքը 2019, 2020 եւ այլն, եւ այլն, եւ արդէն կը սկսիմ ձեր դրամներով լաւ վայրեր, ձեզի չեմ խաբեր կոր, պարզապէս լաւ բան մը կ'ընեմ։ Ուրեմն, սիրելիներ, ետ վերադառնանք մեր այսօրուայ նիւթին եւ արդէն, օ, արդէն Թորոնթօ, ուրտե՞ղ են աստեղ, Լա Քրեսենթան է, Վահրամը խեղճ տղան միշտ ինքնաշարժի մէջն է, Լա Քրեսենթայէն։ Ուրեմն, սիրելիներ, խնդրեմ, զանգահարեցէք եւ մի ամչնաք։ Հայ միասեռականութիւնը, այսինքն տղամարդիկ եւ իգական սեռը, ձեզի համար ի՞նչն է, որ կը խանգարէ իրենց գոյութիւնը։ Արդեօք այսօր ձեր զաւակը, եթէ բացայայտօրէն գայ եւ ձեզի ըսէ, որ ես այս տեսակի զգացումներ ունեմ, մօտեցումնիդ ի՞նչ է։ Ընդհանրապէս, քանի որ մենք սուրբ ժողովուրդ ենք, չէ՞, վայրկենական, ժխտական կ'ըլլայ։ Եւ ժամանակ կ'առնէ, որ մարդիկ իրենց հարազատ զաւակին ընդունեն իրենց այդ իրավիճակի մէջ։ Կամ, եթէ խելացի ազգ ենք, կը սկսինք վայրկենական ընդունել այդ իրավիճակը, քանի որ իւրաքանչիւր մարդու ապրելակերպը իրեն համար է, ուրիշ ոչ ոքի համար է։ Դրացին ի՞նչ կ'ըսէ, մօրաքրոջը տղան ի՞նչ կ'ըսէ, հօրաքրոջը աղջկան աղջիկը ի՞նչ կ'ըսէ, ձեզի ի՞նչ։ Ուրեմն իւրաքանչիւր մարդ ինքն է իր կեանքի որոշումը կատարող, թէ ինչ պիտի ընէ։ Հիմա օրինակի համար, եթէ միասեռական չէ եւ օրինակի համար տղան աղջկան կը սիրէ, աղջիկը տղային կը սիրէ, անոնց կեանքի մէջ ինչո՞ւ չէք խառնուիր, քանի որ Սուրբ Գիրքը ձեզի կ'ըսէ, որ ատիկա շիտակ է։ Սուրբ Գիրքի մէջ ատանկ բան մը չկայ։ Այսինքն, նոյնիսկ ամուսնութիւն գաղափարը Սուրբ Գիրքի մէջ չկայ, մարդու շինած գաղափարն է։ Ուրեմն մի ամչնաք, զանգահարեցէք, ձեր կարծիքը տուէք, որ կ'ընդունիք, որ միասեռականութիւնը, մաքուր հայերէնով ըսեմ, որ հասկնաք, նորմալ է, սովորական է մեր ազգին համար եւս։ Եւ սա նորութիւն չէ, այլ հազարաւոր տարիներէն կու գայ, քանի երկրագունդը ինքը իր մէջը ընդունած էր այդ իրավիճակը։ Հիմա օրինակի համար, նոյն հաւատքի առումով առնենք, այդ շրջանը, որ մահմետականութիւն կայ, ժամանակին քրիստոնէութիւն եղած է եւ քրիստոնէական տուեալները եղած են օրուայ օրէնքը, իսկ այժմ մահմետականները կան, մահմետականներու օրէնքը դարձած է օրէնք։ Իսկ եթէ այսօր մենք, որ միասեռականութիւնը չակերտուած հայերս, քանի որ մենք առաջին քրիստոնեայ ազգն ենք, կ'ընդունինք, չենք ընդունիր, հասկցողութիւնը կայ, չէ՞։ Իսկ երբ որ վաղը երկրագունդը ամբողջ ընդունի եւ մենք մնանք մինակնիս չընդունողները, ի՞նչ կ'ըլլայ։ Այս բոլորը ուրիշին համար է, բայց ամենակարեւորը ծնողքի եւ զաւակի յարաբերութիւնն է, եւ որ պատանին արդէն ինքը կը զգայ ինչ է եւ կ'արտայայտուի։ Պատրա՞ստ էք իբր ծնողներ։ Աս ինչ ըսեմ, աս Ամերիկայէն որ հոս եկանք, ասանկ բաներ մեր, ինչո՞ւ մեր երկիրներուն մէջը չի կար։ Հայաստանի մէջ լիքն էր, չէ՞։ Անուններ կրնաք տալ դուք այսօր։ Ինչ որ է, անցնինք ձեր կարծիքին եւ արդէն խնդրեմ, նրանք որ աւելորդ պակաս խօսքեր պիտի ըսեն, վայրկենական կանջատեմ։ Բայց եթէ կարող էք բացատրել թեկուզ ձեր դժգոհութիւնը մարդկային տուեալով, արդէն յաղթահարած կ'ըլլաք բոլոր դժուարութիւնները։ Բարի լոյս, ձեր կարծիքը։ Բարի լոյս։ Բարեւ։ Օրինակ, մենք որ կրօն ենք անցնում, կրօնի դասեր Պարսկաստան, մենք երեխայ ենք, ասում են Ադամը Եւան Աստուած որ ստեղծեց, յետոյ Կարէն Աբէլը իրանց երեխեքն են, երկու տղայ։ Մանա մենք երեխայ ենք, զարմանում ենք, ասում ենք, այ մարդ ոնց կլինի, Ադամ Եւայի մարդ կնիկ են։ Ուրեմն այդ միասեռականները հենց են հին ժամանակ Bible-ը, ոնց ասում են, հայկական ավետարանը, ինչ որ կայ, այն ժամանակ մենք երեխեքը զարմանում, ուրեմն Կարէնն ու Աբէլ միասեռական են էլի։ Եթէ երկրագնդում մարդ հասարակ, օրինակ, հասարակ, ոնց ասում են, Չէ, Կարէնը եւ Աբելը։ Եթէ չորս հոգի են, մարդ ու կնիկ, էներ երկու եղբայր, համ ինսեստ են արի, համ ինսեստ, Այո, ադիկա ուրիշ հարց է։ Սեռական հին Բայց հանուն երկրագունդի ժողովուրդի բազմացման համար կատարեցին։ Այդ ապուշները, որ գրել են Bible-ը, լաւ չեն գրի, ախր, ինչ է։ Քու կարծիքովդ միասեռականությունը հայ ժողովուրդի մեջ ընդունելի է կամ ոչ։ Ես իմ կարծիքով, I don't care, ինչ ուզում են անեն։ Իրանց, ամեն մարդ իր խելքին ինչ ուզում է թող անի։ Հոյակապ, այսինքն ձեր կեցվածքը այդպեսին է, որ մարդը ազատ է, ինքը ինչ որ ուզեն է, թող անի։ Եղավ, հոյակապ, շնորհակալություն։ Սիրելիներ, նույնիսկ Facebook-ի վրա է կրնաք արդեն հարցումներ հարցնել, քանի որ այդ իրավիճակի մեջ նա կրնաք արտահայտվել։ Կարևորը արտահայտվելն է։ Կարևորը, եթե չես ընդունիր կամ կընդունիս, տրամաբանական եթե բացատրես այդ բոլորը։ Իսկ եթե Յիսուս Քրիստոսը պիտի բերեք, խնդրեմ, չերթամ, Ավետարանը կը բերեմ եւ մեջը բոլոր միասեռական պատմությունները ձեզի կը ներկայացնեմ, կամ ավելի վատ իրավիճակները։ Մի ամչնաք, արտահայտվեցեք այդ բանի մասին, որ մեր ազգը, օրինակ համար, կընդունի միասեռականությունը կամ ոչ։ Կամ այսօր, երբ որ 21-րդ դար հասած ենք եւ շատ ավելի ազատամիտ մտածելակերպ կայ, ինչպէս է ձեզմէ իւրաքանչիւրի ազատ կամ ոչ ազատ մտածելակերպը։ Շատ անգամներ Facebook-ի վրա տարբեր արտահայտություններ կը տեսնեմ այդ հասկացողության մասին, բայց դժբախտությունը անիկա է, որ այդ օրը, որ մենք չենք անդրադառնար, չենք խօսիր այս բոլորի մասին, արդեն յանցանքը հոդ կ'ըլլայ։ Քանի որ ուզես կամ չուզես, եթե քո զաւակը միասեռական է, վերջը մի մոռնար, որ քո զաւակն է։ Այսինքն, քո ծնողքի եւ զաւակի յարաբերությունը, ըլլայ այդ մէկը տղայ կամ աղջիկ, եթե իրենք իրենց կեանքի մէջ այդ են փնտռածնին, իրենց իրաւունքն է։ Բարի լոյս, ձեր կարծիքը։ Բարի լոյս։ Լսում։ Ստեփանն է խոսողը։ Այո, Ստեփանն է խոսողը։ Ձեր կարծիքը խնդրեմ։ Ստեփան, մի հատ հարց ունեմ քեզ տալիք, շատ հետաքրքիր էլի։ Ընկեր, ես հարցը ես եմ տվել։ Խնդրեմ, ասա։ Դու 21 տարեկան աղջիկ ունես, շատ գեղեցիկ։ 26 տարեկան, այո։ Հա։ Եթե դու իմանաս, որ այդ գեղեցիկ աղջիկդ միասեռական է, ինչ հետաքրքիր է, դու ինչպես կզգաս, դու ժողովրդին հարց ես տալի, նա ուզում ես քեզ հարց տամ, ինչպես կզգաս։ Իր իրաւունքն է, սիրելիս։ Ես ինչպես կզգամ։ Իմ զաւակս, եթե ինքը ուրախ է, ես ուրախ եմ։ Ինչպես կզգամ, ես լինեմ տիպիկ հայ եւ իրեն տխրութեան մէջ մտցնեմ։ Չի կարելի, չէ։ Եղավ։ Իսկ ձեր կարծիքով, եթե ձեր զաւակը միասեռական է, ինչպես կզգաք դուք։ Ես շատ վատ կզգամ, անկեղծ ասած։ Խնդրեմ, եկուր ատոր մասին խօսենք այսօր։ Բացատրէ, ինչն է, որ քեզի վատություն է։ Չէ, չեմ կարող բացատրել, բայց ես, անկեղծ ասած, ես, ոնց ասում են, հին ղաֆա եմ, ես չեմ ընդունում այդ։ Հա, շատ աղուոր բան մը ասեցիք, հին ղաֆա եք։ Եւ ինչ ըսել է հին ղաֆա լինել։ Բայց գիտեք, որ այդ հինության մեջը միասեռականությունը շատ ավելի շատ էր։ Բայց չէին խոսեր ատոր մասին։ Որ եկել եմ, այո, ճիշտ ասած, ես չեմ տեսել էդի։ Այստեղ եմ, ես երկրում եմ մենակ տեսել եւ դա չեմ ընդունում։ Ուտեղից եք եկել, ուտեղից եք եկել։ Հայաստանից եմ եկել ես։ Ցավը տայմ, Հայաստան լիքը միասեռական կայ։ Սովետական Միության ժամանակը, որ արգելված էր, գոյություն ուներ։ 60 տարի առաջ եմ եկել, 60 տարի առաջ։ Եւ այն ժամանակ դες բան, ես չէի մտածում դες բան։ Արգելված էր, չէ՞։ Սովետական Միությունը պատիժ էր տալիս մարդկանց, բանտ էին դնում։ Ես գաղափար չունեի, ընկեր ջան։ Ես չարս մը 60 տարի առաջ եմ եկել, այն ժամանակ ես даже մինչեւ օրը գաղափար չունեի, որ այս բան գոյություն ունի։ Ուրեմն, իսկ հիմա, որ 60 տարի Ամերիկայի մէջ ապրած ես, աս երկիրը, որ գիտելիքներով եւ ազատության երկիրն է, որ քեզի իրաւունք կու տայ, որ ուղեղդ մտածես, դեռ սովետական Հայաստանի Այո, այո։ Ուրեմն, ձեզի համար ընդունելի չէ։ Չէ, ընդունելի չէ։ Ընդունելի չէ։ Եղավ, շնորհակալություն, սիրելիս։ Եղավ, խնդրեմ։ Սիրելիներ, նայեցեք, ինչ լաւ է, խօսեցանք իրարու հետ, ինքը ընդունելի չէ, ինձ ընդունելի է։ Եթե իմ զաւակս գայ եւ ատիկա ասի։ Գիտեմ, մենք հայերս միշտ սիրում ենք իրարու, ասանք, օրինակներ բերել, բայց հարցը օրինակներ ենթադրելով չէ։ Այսօր ճշմարտություն կայ։ Ձեր կեանքի, իւրաքանչիւրի կեանքի մէջը գոյություն ունի այդ տեսակի պատմություններ։ Զանգեցէք եւ խօսէք։ Քանի որ եթէ չի խօսիք, աւելի մեծ յանցանք էք կատարած։ Առեւտրական ծանուցումներէն, որտեղ կ'օրհնեմ միասեռականութիւնը եւ առեւտրականութիւնը, զաս եկեղեցիս հայկական, որի մէջը բաւական կայ միասեռականութիւն։ Բարի լոյս։ Meridian Production-ը ներկայացնում է։ Հանդիսատեսի բազմաթիւ խնդրանքներով կիրակի, յունիսի 18-ին, աշխարհահռչակ Dolby թատրոնում տեղի կունենայ Յարութ Փամպուքչեանի մենահամերգը։ Սիրում եմ քեզ։ Կենդանի լեգենդը իր երկրպագուներին կը ներկայանայ բոլորովին նոր My Way խորագիրը կրող ծրագրով, ուր երգչի ամենասիրուած երգերի հետ մէկտեղ առաջին անգամ կը հնչեն մի շարք նոր երգեր։ Նախադէպը չունեցող այս համերգը կընթանայ հանրաճանաչ երաժիշտների կենդանի նուագակցութեամբ, ինչպէս նաեւ սիմֆոնիկ նուագախմբի ուղեկցութեամբ եւ իհարկե սիրուած հիւր կատարողների մասնակցութեամբ։ Գլխաւոր հովանաւոր Երեւանի կոնյակի գործարան իր լեգենդար Արարատ կոնյակներով։ Համբոյրներով քո աշերով ինձ այրեցիր, սիրում էի հոգուս վրա։ Ավտովթարի դեպքում պէտք է դիմել ճիշտ բժշկի օգնությանը, որպեսզի կարողանաք ազատվել ձեր վզի, մեջքի, ուսերի, ծնկների ցաւերից, ինչպես նաեւ գլխացաւերից։ Դիմեք ավելի քան 10 տարի փորձառություն ունեցող, հայ համայնքում սիրված եւ հարգված բժշկուհի Մարինե Փափազյանին։ Դիմելով Մարինե Փափազյանին՝ դուք կստանաք գերազանց բուժում։ Զանգահարեք 818 779 75 77։ Վարդան Ղրմեզյանը ունի 35 տարուց աւելի փորձառութիւն եւ ընկերութեան գործունէութիւնը ընդգրկում է Social Security, SSI, Medical, Medicare, խնամակալի, աշխատանքի ընթացքում առաջացած մնայուն վնասուածքների փոխհատուցման ծառայութիւնների, ինչպէս նաեւ դիմումների վերանայման եւ դատական լսումների միջնորդութիւններ։ Ընկերութիւնը առաջարկում է CAP-ի ծրագրեր, նպաստներ եւ թոշակի օժանդակութիւն։ Քաղաքացիութիւնը պարտադիր չէ։ Մանրամասների համար զանգահարեք 818 957 22 72 հեռախօսահամարով։ Սիրելիներ, աստեղ հետաքրքրական արտայայտութիւն մը կայ, Նայիրեան կ'ըսէ. «Մարդիկ թոյլ են կամ ուժեղ։ Ուժեղ մարդիկ հակառակ սեռի հետ կարողանում են շփուել, չնայած որ բոլորովին տարբեր են, իրենց գենի մէջ տղամարդու աւելի գերակշռող յատկանիշների հաշուին։ Նոյնը նաեւ կանայք, իսկ թոյլերը աւելի հեշտ են շփվում իրենց տեսակի հետ, միասին ֆութպոլ դիտում, ընդհանուր հետաքրքրութիւններ տեսնում։ Պէտք է ընդունիլ եւ թոյլին, եւ ուժեղին»։ Շատ շատ շնորհակալութիւն, Նայիրա, շատ գեղեցիկ ձեւով բացատրած էք այս իրավիճակը։ Սիրելիներ, մեր ազգը ընդհանրապէս, ասանկ, տգիտութիւններ ունինք, որուն մէջը կու գայ, տեսաք, այսօր Ամերիկայի կառավարութիւնը Էրտողանին մեծ յանցանք մը առջեւ դրաւ։ Քոնկրեսին մէջը եւ Սենատին մէջը բաներ մը ըրին եւ հայերը ուրախացան։ Մեր անկարողութիւնը, ուրիշին կարողութիւնը դարձուցինք ի նպաստ մեզի։ Տեսաք, թուրքին պէտք է անպայման։ Եւ ինչ որ ընէ կը շարունակուի։ Բայց ինչո՞ւ մենք պէտքութիւն ունինք Ամերիկային, որ ատիկա կատարէ։ Իսկ եթէ մենք հզօր ըլլանք, մենք կրնանք նոյնը կատարել, չէ՞։ Մեզի նա հաշուի չի գար, քանի որ մենք հայերս, նորէն մի նեղուաք, հայաստանցիներուն որ ըսեմ նա, այսինքն երկրագունդի հայերը, Հայաստան կայ, հայաստանցի են, Ամերիկա կայ, ամերիկացի են։ Մենք հայաստանցիներս անկարող ենք, իսկ ամերիկացիները մեր անունին կողմէն, նայեցէք, թուրքին պաման լացուցին։ Էրտողանն ա կեցած է, ատոր կ'ըսեն իմ ճիվերին։ Նոյն իրավիճակն է։ Մենք այսօր միասեռականութեան մասին կը խօսինք, բան մը, որ, օրինակի համար, մենք հետաքրքրուած չենք, քանի որ մենք սուրբ ազգ ենք։ Բայց երբ որ Մայքլ Արամը կաթողիկոսին առջեւ ատ Արարատի, Նոյի տապանի վրայ նստած եւ իր զոյգը, օրինակ, ամէն մարդ գիտէ որ ամուսնացած, տղամարդու հետ ամուսնացած է, չէ՞։ Մեծ պատիւ տրուեցաւ եւ ձեզմէ իւրաքանչիւրին բնակարանին մէջը ատիկա առած էք, Նոյի տապանը եւ Արարատը եւ այլն։ Չէի՞ք գիտեր որ միասեռական էր։ Մարդը ազատ է, ինչ ուզէ նէ կրնայ ընել, եւ կը ստեղծագործէ, եւ որուն հետ որ կ'ուզէ կը պառկի, տղայ կը պառկի, աղջկայ հետ ալ պառկած է, երկու հատ զաւակ ունի։ Ատկէ անդին, the promise, գիտէք, խորովածի միսը, որ հայերուն պիտի կլլեցնէին։ Առաջին յայտարարութիւնը ի՞նչ էր։ Միասեռականների հիւանդութեան ուսումնասիրութեան համար նիւթական յատկացնել։ Եւ ո՞վ է ստանում այդ պատիւը, երկրագունդի ամենահամբաւաւոր միասեռականը, ինքը եւ իր ամուսինը միասին կեցան, հայ ժողովուրդը ցեղասպանութիւն է տեսած, շնորհակալութիւն, որ մեզի պիտի տաք գումարներ, որ մենք ուսումնասիրութիւնները շարունակենք։ Հայ ազգը բերանիդ փակեցիք, օտարներ։ Յանկարծակի եթէ հայերուն մէջը այդ տեսակի բան մը ըլլայ, եկէք օրինակի համար հայ միասեռականներու համար դրամ հաւաքենք եւ իրենց բուժուելու կամ, այսինքն հիմա աւելի ուշադիր են, բայց սկիզբները որ այդ հիւանդութիւնը, որ մարդու կողմէ ստեղծուած հիւանդութիւն էր, ոչ թէ բնութեան կողմէ, եւ շատ մարդիկ մահացան, մէջը ըլլալով լիքը հայեր մահացան, ատոր մասին ոչ, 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 չի խօսինք, չի խօսինք, չի խօսինք, բայց Էլթոն Ջոնը, եւ որ AIDS Foundation-ի համար այդ խորովածը, որ մեզի պիտի կլլեցնէին, դրամ պիտի երթար իրեն, հայերը ծափահարութիւն։ Ուրեմն սա կեղծաւորութիւններէն դուրս ելլենք, սիրելիներ, ազատօրէն խօսինք իրարու հետ, անցնինք առաջ։ Բարի լոյս, ձեր կարծիքը։ Ձեր կարծիքը։ Ալօ։ Այո, բարեւ, ձեր կարծիքը։ Բարեւ ձեզ, պարոն Ստեփան, Այո, լսում եմ ձեզ։ Ուրեմն ես ուզում էի որոշ պարզաբանումներ անել։ Այո։ Իմ կարծիքով, այս ձեր ասած միասեռականությունը, որ մարդը իրաւունք ունի իր մտքի մէջ շատ ազատ մնալու, ամբողջովին դէմ եմ նրա համար, որ սա մոլորակի օրինաչափության խախտում է։ Խնդրեմ, եթէ կեանք պիտի ստեղծես, չէ՞։ Կներեք, վերջացնեմ։ Չէ, պիտի ընդմիջենք իրարու։ Այո։ Ասացէք, լսում եմ։ Ես ուզում եմ մի օրինակ բերեմ, որ մոլորակի կենդանական օրգանիզմը սկսած միջատից վերջացրած մարդը, Այո։ Դե մարդկային գործոնը հանենք, կենդանական օրգանիզմի մէջ չկա։ Ի՞նչ կապ ունի կենդանիները, սիրելիս, մենք մարդու մասին ենք խօսում։ Տեսաք, որ ձեր տկարութիւնը այն է, որ դուք բերում էք կենդանական աշխարհի իրավիճակը։ Կենդանական աշխարհի մէջը տղայ եւ տղայ իրարու հետ չեն սիրաբանուիր։ Ի՞նչ կապ ունի ատիկա։ Մենք մարդ աշխարհի մասին ենք խօսում։ Ուրեմն սխալ էք արդէն ձեր սկզբունքի բացատրությամբ։ Ես նորից եմ կրկնում, որ էսի արդէն մոլորակի օրինաչափության խախտում է։ Եղաւ, դուք այդպէս շարունակեցէք ձեր կեանքը։ Եղաւ, եղաւ, շնորհակալութիւն։ Ուրեմն, սիրելիներ, եթէ մոլորակի չափանիշների խախտում է, պարզապէս մաքուր հայերէնով ըսեմ, որ հասկնաք, reproduction-ի առումով, այսինքն, տղան եւ աղջիկը եւ տղան իրարու հետ որ կը սիրաբանուին, եւ որ սերմը հաւկիթի մէջը կը մտնայ, աղջկան մարմինի մէջը, ամօթ, ինչու աղջկան մարմինի մէջը պէտք է տղամարդը ծնի, օրինակի համար։ Ատիկա է պէտք է դժգոհ ըլլաք ատկէ։ Բայց եթէ կապ չունի reproduction-ի, այսինքն մարդ ստեղծելու աշխատանքին, ում հետ ուզում ես գնա պառկի, որմէ հաճոյքդ կ'առնես գնա արէ։ Օրինակի համար, կրնա՞ք ըսել դուք սիրաբանութեան ժամանակ ինչ չափանիշն է, որ ձեզի աւելի հաճոյք կը պատճառէ, առջեւէն, ետեւէն, վերէն, վարէն, որէն մէկը իրաւունք ունի ձեզի ըսել, օ, դուն չես կրնար այդպէս ընել, քանի որ երկրագունդի իրավիճակին մէջը, երկիր մոլորակի օրէնքին մէջը, պէտք է տղան վերը ըլլայ, աղջիկը վարը ըլլայ, օրինակի համար։ Քանի որ տգիտութեան չափանիշ է, չես գիտեր, որ նոյնիսկ հնդիկները դաստիարակութեան Կամասուտրա հասկացողութիւնը որ կայ, մարդու մարմինի հաճոյքի տարբերակներու մասին է։ Իսկ մենք հայերս, գիտէք, շատերդ, մեր նախահայրերը, թերեւս միայն թէ երեք անգամ կեանքերին մէջ սեռային յարաբերութիւն ունեցած են։ Ինչո՞ւ։ Քանի որ Աստուած կայ կը պատժէ։ Ինչ ըսեմ ատ Աստուծոյ, որ ձեզի կը խաբէ։ Բարի լոյս, ձեր կարծիքը։ Բարի լոյս, Ստեփան, Հարի Քեթենջեանն է, ինչպէս եք։ Թորոնթոյից կը զանգես կոր։ Այո, այո։ Խնդրեմ, լաւ, քու կարծիքդ, Հարի։ Կարծիքս բնական բան ըլլալու համար արդէն անի մէջտեղ ամէնը տարածուեր է, որ բնական է, անցեալին եղեր է, ինչ որ է։ Կարեւոր աստեղ, եթէ սեռաբանութիւնը պիտի ըլլայ մարդ ու կինի մէջին երեխայ բերելու կամ reproduction-ի համար, ատի ուրիշ հարց կ'ըլլայ կոր, բայց երբ որ հաճոյքի համար պիտի ընէ երկու մարդ ու կին կամ կին ու կին ու մարդ ու կին կամ ինչ որ ըլլայ, հաճոյքի համար արդէն շատ միջոցներ կան։ Այդ մինչեւ այսօր խօսող doll-եր կան, որ կրնաս իրեն առնես 2-3 հազար դոլարի եւ հաճոյք ունենաս։ Հիմա այստեղ կը մնայ կոր հաճոյք կամ reproduction։ Ուրեմն ո՞ն է տարբերութիւնը։ Եա, շնորհակալութիւն։ Ինչպէս մենք պիտի։ Շնորհակալութիւն։ Բարի լոյս։ Շնորհակալ եմ։ Իմիջիայլոց այստեղ Facebook-ի վրայ Ռուզանը կ'ըսէ. "Actually, there is homosexuality among animals as well. That man needs to do his homework before calling you." Ուրեմն, հայերէն բացատրեմ, կենդանական աշխարհի մէջն ա միասեռականութիւն գոյութիւն ունի։ Նայեցէք, ես չէի գիտեր, ապուշ էի, անուշադիր էի, եթէ իմանայի, այդ ժամանակին ձեզի, այդ մարդուն այդ պատասխանը կու տայի։ Ուրեմն այդպեսին է, որ ուրեմն գոյութիւն ունի։ Վարդանը Մարսէյից ֆրանսերէնով կ'ըսէ, այսինքն հայերէնը կը գրէ, կատակ կ'ընեմ, Վարդան։ Իմ կարծիքով ես համաձայն չեմ, քանի կեանքը գոյատեւելու համար պէտք է այր եւ կին յարաբերութիւններ ըլլայ։ Այս մէկն ալ Վարդանին Ֆրանսայի մէջէն իր կարծիքն է։ Takes lots of courage to openly discuss this taboo topic. Յակոբ Պետիկեան։ Շնորհակալութիւն, Յակոբ։ Հոս Սարոնը բան մը ըսած է, կեցէք նայեմ։ I would love my child regardless of their genetic makeup. You wouldn't love your child less if he were born with a disability or any more if he were born with a super talent. How could one disown or not love their children if he were gay? Ուրեմն, ինչպէս որ կ'ըսէ, ծնողքը զաւակին կը սիրէ անկասկած, նոյնիսկ եթէ հիւանդութիւն ունի, եթէ որեւէ մէկ հաշմանդամ, այլ, եւ ինչպէս կ'ըլլայ մարդ մը իր երեխային չի սիրէ, եթէ նա միասեռական է։ Սիրելիներ, Աստուած ըսաւ, որ Ստեփան լաւ բաների մասին խօսիս, եկուր քիչ մը փող աշխատենք ասոր վրան, երթանք առեւտրական ծանուցումներու, որմէ անմիջապէս ետ կը վերադառնանք, եւ նայեցէք այս լուրջ հարցը, տեսաք ինչ աւելի լրջութեամբ սկսանք իրարու հետ խօսիլ։ Բարի լոյս։ Տաղլեան իրաւաբանական գրասենեակն ընդարձակելով իր գործունէութիւնը եւ տեղափոխուելով նոր հասցէ, ձեզ է առաջարկում իր ծառայութիւնները։ Ունեցել էք անձնական վնասներ, դուք կամ ձեր հարազատը ենթարկվել էք ավտովթարի, սայթաքել կամ ընկել էք ինչ-որ սեփականութեան տարածքում, տուժվել էք շան հարձակումից կամ կծածից, չարաշահվել են ձեր աշխատանքային իրաւունքները կամ ունեք ապահովագրական հայցեր, ուրեմն մի հապաղեք, զանգահարեք անվճար եւ արդյունաւետ խորհրդակցութեան համար։ The Stage California Fusion Restaurant and Cafe։ Բարձրակարգ սպասարկում, հիանալի միջավայր, հոյակապ եւ հարմարաւէտ սրահ, թարմ եւ համադամ ուտեստներ, բացօթեայ patio։ The Stage Fusion Restaurant։ Կենդանի երաժշտութեան ներքոյ համտեսէք մեր հմուտ խոհարարների խոհարարական արուեստի հատընտիր նմուշները։ thestagecafe.com կայքում ծանօթացէք մեր գալիք միջոցառումների եւ համերգային ծրագրերի մասին։ Այստեղ Facebook-ի վրայ ուրիշ կարծիք մը կայ, նախքան որ ձեր հեռախօսին անցնիմ։ Ուրեմն նոյն Սարոն է, որ կ'ըսէ. "Homosexuality is not a choice. You don't choose to like the same gender." Համաձայն չեմ քեզի հետ, այսինքն համաձայն եմ, որ մարդիկ կան կը ծնին այդ ձեւով, իսկ շատ մարդիկ կան, որ իրենց համար ընտրութիւն է միասեռական ըլլալը։ Լեցուն տարեց մարդիկ կան, որ կեանքերնի մէջ լիքը կանայց հետ եղած են, վերջաւորութեան տղամարդիկ են ուզած փորձել, քանի որ նոյն բանը շատ ընես նէ, ատկէ ա կը զզուիս։ Ուրեմն նրանք մէկ տեսակ։ Իսկ միւսը համաձայն եմ քեզի հետ, որ մարդիկ կան, որ իրենց մարմնային, այսինքն ներսի գիտութեան տուեալներով այդպէս կը ծնին։ Homosexuality is not a choice, you don't choose to like the same gender. You either are or you aren't. You are born that way, whether we like it or not. It is a biological, psychological matter. It's not a religious matter. There is no negotiation on the issue, my friends. You either are or you aren't. Pros and cons of being gay is irrelevant. Your personal beliefs, morals, and values have nothing to do with how you are born. This is about science and not opinion. Համաձայն եմ քեզի հետ, Սարո, բայց միաժամանակ մարդիկ կան ընտրութեամբ կ'երթան այդ ուղղութեամբ։ Եւ փաստերն ա գոյութիւն ունին այդ բոլորին։ Անցնինք առաջ։ Բարի լոյս, ձեր կարծիքը։ Բարի լոյս, Ստեփան։ Բարեւ, Տիգրան, ինչպէ՞ս ես։ Լաւ, շնորհակալութիւն։ Դες, ես հարցում ուրեմն հիմա նայիր։ Հրեաները կապ ունի՞ն ասոր հետը։ Կենդանիների մէջ դա միասեռականություն, այդպիսի բան չկա, սուտ է խօսում։ Այստեղ ընդհանրապես մարդիկ կան այդ հարցում խորամանկորեն, որոնք մերոնցից չեն, ասեմ ինչ է կատարվում։ Այդ հարցում, քանի որ խառնածիններն են, որոնցից է առաջացել այդ միասեռականությունը, սկզբից կամ մարդկության մեջ, որ ըստ Ադամ Եվայի թե խոսում, նախ Ադամ Եվա չի եղել, ուրիշ հարց է եղել։ Համենայն դեպս արիների մեջ, եւ որ մերոնք դեռ կային տասնյակ հազարավոր տարի առաջ, միասեռականություն չի եղել մերոնց մեջ։ Մեր արիների մեջ չի, որտեղ նրանք տիեզերական օրենքներով էին ապրում։ Բայց ի՞նչ է տիեզերական օրենքները։ Մտել է այդ կլոնավորված պոռնիկացիների կողմից, որոնք հայայի կլոններն են, որոնք ստեղ արարված մարդիկ չեն, այլ մարդու արտաքին տեսքով կլոնավորվածն են։ Նրանցից է միասեռականությունն առաջացել։ Սիրելիս, մարդ արարածը փնտռում է տարբեր հաճոյքի պատճառներ։ Ի միջի այլոց, ի միջի այլոց, տղամարդու հաճոյքի ամենակարեւոր տեղը գիտականօրէն իր յետոյքի մէջն է։ Սա փաստ է, գիտական փաստ է։ Ինչպէս կ'ըլլայ, որ մեր տիեզերական մարդիկը, որ մեզի ստեղծած են, զետեղած են այդ ամենահաճելի մասը տղամարդուն մէջը իր յետոյքի մէջ։ Սա գիտական փաստ եմ ասում քեզի։ Իհարկե, փաստը մնում է փաստ, որ այդպիսի բան կա, հաճոյքի զգացում, բայց քանի որ արարվածների մօտ չի եղել այնպիսի ընտրություն, ինչ կուզեք, էն էլ ընտրեք, ոնց ուզում եք հաճոյք զգացեք, ոչ։ Ես խոսում եմ մերոնց մասին, ովքեր այլասերված ու շեղված չեն եղել։ Այդ շեղումը հետո է մտել, բայց քանի որ բոլոր դեպքերում այդպիսի զգացողություն կա, այո, բայց դա չի նշանակում, որ դա չի արդարացնում միասեռականությանը, որովհետև հետագայում, երբ որ դա այդ պարազիտների կողմից մտել է, այդ զգացումը նրանք էլ զոռով ուրիշների մեջ մտցրել են բռնությամբ, արդեն տարածվել է, որ այդպիսի բան կա, եւ սկսին վարակվել մարդիկ, ինչպես եւ այսօր։ Երիտասարդներին բռնում, խաբում են, զոռով անում են, մանավանդ բանտերում, դե դառնում է հաճելի, էլ փախուստ չկա այդ հաճույքից, զգացել են, վերջացավ։ Ուրեմն այն ատեն Աստուածը, ով ստեղծել է մարդուն, որ ինքն է այս մարմինի իւրաքանչիւր բջիջի յատուկ ուսումնասիրած, զետեղած տեղը, միասեռական եղած է։ Աստուած ինքը միասեռական եղած է։ Ոչ, հիմա ասեմ քեզ, Ստեփան, հարգելիս։ Մի բան թույլ տուր ասեմ։ Նախ այդ Ավետարան կոչուած Աստուածաշունչի մեջ շատ խեղաթյուրումներ կան այն գլխից։ Ուրեմն, քանի որ գլխ խեղաթյուրում կա, ես ինչքան միասեռականության օրինակ կա, չէ՞, Հին Կտակարանում։ Որտեղ դա վերաբերում է պոռնիկացիներին, եհուդիներին է վերաբերում, նրանք են միասեռական եղել։ Հայերը միասեռական չեն եղած պատմության մեջը։ Հայերն ա միասեռական եղած են պատմության մեջը։ Բայց սպասիր, հիմա արիների մեջ այդ հետո են իրանք մտցրել, եթե եղել է, ապա մտցրել են զոռով, քանի որ նրանք խառնվել են մերոնց մեջ, դեռ հայ կոչեցյալի ժամանակներից ես ասել եմ։ Պարսիկները, ոչ իրանցիները, պարսիկները։ Խառնվեցին արմենական լեռնաշխարհում։ Այո։ Իրանց փաստորեն բարքերը տարածեցին հետագայում, չէ՞։ Հայկական լեռնաշխարհում տղամարդը ասանկ ըրած է, եւ կինը եկած է, ոտքերը բացած է, եւ տղամարդը կնկայ ըրած է։ Ինչ որ պէտք եղած է, ըրած են։ Պարսիկները, որ արիական ցեղի կը պատկանին, նրանք չունեն։ Հնդիկները, որ արիական ցեղի կը պատկանին, նրանք չունե՞ն։ Հիմա ես էլ եմ ասում, նրանց մէջ մտցրել են այդ բոլորը, դա օտարամուտ ստոր բարք է։ Իրականում ամենասկզբում դա չի եղել, քանի որ այդ կլոնավորվածները պարազիտներ են եւ ընդհանրապես այլանդակ են մտքով, իրենց ամեն ինչով։ Նշանակում է, իրենք են նշանակված դա մտցրել, որպեսզի իրենք օգտվեն ուրիշներից էլ, որտեղ չեն բավարարվել միայն իրենց տեսակով հարաբերություն ունենալ, տեսել են, ասենք, ուրիշ ցեղերից, ազգերից ավելի գեղեցիկ տղամարդիկ, դե պարզ է, կպել են ուրիշներից եւ այդպես վարակ են տարածել։ Այնքան տրամաբանական է սա, որ այստեղ պրոֆեսոր լինելու կարիք չկա։ Դա պոռնիկասերի կողմից տարածված վարակ է, որ այսօր նրանք տարածում են, ասեմ ինչի համար։ Շնորհակալություն։ Տիգրան, արդեն գլուխ արդուկեցիր։ Հոս մէկը կայ, կ'ըսէ՝ «Տիգրան, you are homophobe, accept it, you don't make sense»։ Եղաւ, սիրելիներ, արիացիները միասեռական չեն եղած։ Ինչ որ է, հիմա բաւական աստեղ աշխուժ խօսակցութիւն կայ, եւ շնորհակալութիւն, որ մասնակցում էք, սիրելիներ։ Շնորհակալութիւն։ Ձեր կարծիքը։ Պարոն Ստեփան, ինչպե՞ս ես։ Ես լաւ եմ, դուն ինչպե՞ս ես։ Լաւ, լաւ։ Ստեփան, դու միասեռականից չես ծնված, չէ՞։ Չէ։ Ես էլ միասեռականից չեմ ծնված։ Այո, բայց կան մարդ։ Հիմա եթե, օրինակի համար, ազգի հարատևման համար, Այո։ Եթե, ասենք, աղջիկները լինեին բոլորը միասեռական եւ տղաները լինեին, փաստորեն ոչ մի ազգ եւ Չէ, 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 ներողություն։ Լիքը միասեռականներ կիներ կան, ներողություն, լիքը միասեռական կիներ կան, որոնք տղամարդու սերմով յատուկ գիտական ձեւով կը յղիանան եւ երեխայ կ'ունենան։ Ատիկա ես տարիներ առաջ ծրագիր մը ըրած էի, որ հայկական սերմի սերմատուն մը ստեղծել, ոչ թէ դրամատուն, սերմատուն մը ստեղծել եւ այդ հայկական սերմը զետեղել իգական, շատ կիներ կան, աղջիկներ կան, որ չեն ուզեր ամուսնանալ կամ ինչ որ, իրենց, քանի իրենք գործարանն են, չէ՞, նոր հայ ստեղծելու, կրնան ստեղծել, այսինքն մէկ կողմանի մի նայեք հարցին։ Եթե այսօր երկրագունդը բոլոր կանայք ըլլան միասեռական, նորից իրենց մէջը կայ այդ կարիքը, որ երեխայ ունենան, եւ այդ սերմատուներին մէջից կ'առնես սերմերը, կը զետեղես մէջը, հիմա եթե կ'ուզեն տղամարդիկ կ'ընեն, չեն ուզեր, գիտությամբ եւ 15-20 հազար դոլար չարժ կ'ընեն, որ այդ սերմը առնեն, մէջը մտցնեն։ Ուրեմն համաձայն չեմ ձեզի։ Էդի բիզնես է։ Ամեն ինչը բիզնես է, երեխայ ունենալը բիզնես չէ։ Էդի անում են այն դեպքում, եթե կինը չբերա, եւ կինը ուզում է երեխա ունենալ։ Չէ, ադիկա գիտական, ադիկա գիտական, լիքը միասեռական աղջիկներ կան, ես կը ճանչնամ, որ երեխայ ունեցած են, քանի որ իրենց կարող են եւ հիւանդութիւն չունեն, որ պէտք է բժիշկը ընէ, բայց չեն, տղամարդէն հաճոյք չեն առներ իրենք։ Բայց ինչ կամով այդ երեխան որ մեծանայ, Այո։ Ինքը գոհ եւ ուրախ կլինի, Ինչ որ վարժուի, ինչի որ իրեն մայրը միասեռական է եւ ինչ կամով Գիտես որ չափ կը սիրէ իր մորը։ Այդ մոր հետ։ Այո, շատ կը սիրէ, քանի մենք մեծերս ենք, որ մտածում, ետեւից ենք մտածում, բայց երեխան, այսօր եթե նոյնիսկ կենդանի մը բերես, երեխայ վիճակի մէջ եւ իրեն կերակրես, այդ կենդանի, շունը, կատուն, նոյնիսկ շամփանզեն քեզի հաւատարիմ կ'ըլլայ։ Ուրեմն մարդ արարածը, երեխան, եթե մայրը իրեն հոգայ, լաւ մայր լինի, շատ հպարտ կ'ըլլայ իր մորմով։ Քանի որ մի մոռնաք, որ մեզի կը տրամադրեն ան ինչ որ սովորութեան, հասկցողութեան մէջ է, մեծ տարիքով մարդն է ստեղծած, բայց երբեք չեն նայեր այդ մանր վարի չափանիշով։ Այսինքն, երբ որ կը ծնի մարդը, եթե այսօր ես եւ դուն իսլամական ընտանիքի մէջ ծնած ըլլայինք, ես ըմբոստ պիտի ըլլայի իսլամական կրօնքի, քանի որ իմ մէջս կայ, իսկ դուն պիտի հետեւիր իսլամական կրօնքին, եթե հաւատացեալ էիր դուն։ Ստեփան, հիմա, քանի որ ես եւ դու չենք ծնվել միասեռականներից, Այո։ Եւ պատմությունը հարյուր հազարաւոր տարիներ ցոյց է տուել, որ իգական եւ արական սեռի միասնությունից է generation-ը, սերունդը շարունակվում, դա հարյուր հազարաւոր տարիներ է եկել։ Ադիկա առեւտուրն է, սիրելիս։ Նոյն, ադիկա առեւտուրն է։ Նայ, մարդու խաբում են, ասում են, որ պիտի ամուսնանայ, սափրիչի քով գնայ։ Մազը որ 15 դոլարի կը կտրէր, այդ օրը որ պիտի ամուսնանայ, 150 դոլար կ'ըլլայ։ Առեւտուրը կ'ընեն։ Նոյնն է, եթէ մի երկու միասեռականներ ամուսնանան իրարու հետը, նորէն պիտի խաբեն իրենց, քանի որ մարդն է ստեղծած, բայց զգացումները եւ պահանջքը տարբեր են։ Մարդ բնականաբար, երբ որ օրինական իրանից ա ծնվում է, զաւակի շատ ա սիրում, մտածելով, որ դա իր արիւնն ա, իր երկուսի միասնության։ Այո, ես չեմ ասում, միասեռականը դա իր կեանքն ա, ինքը որոշել ա դառնա միասեռական, ես չեմ քննադատում իրանց։ Իր կեանքն ա, ինչ կ'ուզի կանի, բայց որպեսզի դու կ'ուզես, որ քո սերունդը քեզնից հետո շարունակվի, չէ՞, Ստեփան։ Եւ ես էլ կ'ուզեմ, որ իմ սերունդը ինձնից հետ շարունակվի։ Կարեւոր չէ։ Բայց փաստորեն, եթե Նայեցէք, ես երբ որ մեռնիմ երթամ, իմ մեր սերունդները կվերջանան։ Սիրելիս, ես երբ որ մեռած գացած եմ, ինձի ինչ զաւակս զաւակ ունեցած է կամ ոչ։ Չէ, ես այդպես չեմ մտածում։ Այո, քանի որ հետամնաց եք մտածում, սիրելի, դուք մտածում եք, որ շղթա մըն է, շղթա չէ, իւրաքանչիւր մարդ իր կեանքի մէջը Generation-ները, սերունդները շղթա են, Չէ, Ստեփան։ Շղթա չեն, սիրելիս։ Իւրաքանչիւր, գիտես ինչու՞, քանի մահից հետո ոչ քու զաւակիդ պիտի տեսնես, ոչ քու ծնողքիդ պիտի տեսնես։ Խաբում են քեզի։ Մեռանք գացինք վերը, հա՞։ Ճիշտ ես ասում, բայց ինքը ինձ գերեզմանից կգա, կհիշի ինձ եւ կսկա։ Ես իմ զաւակիս ըսած եմ, գերեզմանս ա թող չի գա, նախ գերեզման պիտի չունենամ ես։ Չէ, ես քեզ համար չեմ ասում, Ստեփան, ընդհանրապես ասում եմ, այո։ Քո զաւակը չի այցելի քո գերեզմանին։ Թող չի, ինչու պիտի այցելէ, ինչու, ես հոն չեմ, ես հոն չեմ։ Ստեփան, չեղավ։ Եղավ, շնորհակալություն։ Ունես, Ես իմ հօրս եւ մօրս գերեզմանը թաղման օրից հետո չեմ այցելած, քանի որ ես խելք ունեմ։ Կ'ուզեիր, չէ՞, այցելեիր։ Ոչ, չեմ ուզեր, հայրս հիմա հոս նստած է, մայրս ա հոս նստած է, իմ հետս են իրենք, ոչ թէ Forest Lawn-ին, որ դրամ պիտի վճարես եւ հոտ պահեն քեզի։ Հրամէ՞։ Քո հօր մօր գերեզմանը Այո, այո, երկուսն ա հոս են, նույնիսկ եթե Լիբանան, մեծ հօրս գերեզմանը Լիբանանն է, մեծ հայրս ա հոտ դիմացը նստեր է, կնայէ կոր ինձի։ Ասենք, էդի Լիբանանում չես կարող այցելես, բայց քո հօր մօր գերեզմանին չես գնում։ Չէ, չեմ գնում, սիրելիս։ Քանի Ճիշտ ես անում, Ստեփան։ Սիրելիս, քանի որ իրենք հոն չեն, նույն Ավետարանի խոսքով, իրենք արդեն հոն չեն։ No, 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 դա ոչ թե Ավետարանի Ուրեմն, եթե հոն են, ներողություն, սիրելիս, եթե հոն են, եղավ, շնորհակալություն, սիրելիս։ Շնորհակալություն, սիրելիս, շնորհակալություն։ Բարի լույս։ Բարի լույս։ Սիրելիներ, եթե մեր ծնողները, մեր մեռած հարազատները Forest Lawn-ին վեց ոտք հողին տակը, տուփին մէջը պահած եք, ամոթ ձեզի բոլորիդ։ Ինչպե՞ս կը թողնէք ձեր հարազատը, ձեր մայրը, ձեր հայրը, ձեր եղբայրը, ձեր քոյրը, ձեր զաւակը տուփի մէջը վրան վեց ոտք հող ծանր վրան նստի եւ իրենք այդտեղ չարչարուին, ամոթ ձեզմէ իւրաքանչիւրի։ Մտածեցէք սրա մասին, քանի որ տրամաբանական չէ։ Թաղումի արարողութիւնը դրամ աշխատելու համար է։ Իսկ մարմինը հող է, իր հող դարձար, ատիկա ա պահելու համար դրամ պիտի վճարես։ Ուրեմն, սիրելիներ, մէկ անգամ եւս կրկնեմ ապուշներին համար։ Եթե կը հաւատաք, որ ձեր գերեզման այցելելով եւ լալով ձեր հարազատի գերեզմանին վրան, քանի որ նա այդտեղ է, դուք ուրեմն կու լաք, քանի որ ձեր պատճառով, նայեցէք, ասանկ կ'ըսեմ որ, ձեր պատճառով այդ ձեր հարազատին վրան վեց ոտքի ծանրութեամբ հող է թաղուած, իսկ տուփի մը մէջ դրուած, ուրտեղ շնչելու կարողութիւն չունի։ Ամոթ ձեզի, որ ձեր հարազատներուն այդքան կը չարչարէք։ Բարի լույս, ձեր կարծիքը։ Ստեփան։ Այո։ Հիմա որ ես ասեմ։ Ասա։ Սա, կեցցե, կեցցե միասեռականությունը, այս ինչ լաւ է այս աշխարհը, միասեռականությունը թող բարգաւաճեն։ Ես հիացած եմ, ես երջանիկ եմ, երբ որ տեսնում եմ սափրուած գլուխներով առնական աղջիկներ, եւ երկար մազերով կանացի տղամարդիկ միասեռական, վայ, էս ինչ Եթե կը սիրես, կեցցես։ Օրինակ, ի՞նչ է այդ նշանակում։ Միասեռականությունը հոգեկան հիւանդություն է։ Չէ։ Եթե նոյն, սիրելիս, եթե նոյն այդ միասեռական տղան ապրիլեան պատերազմին, քանի որ մենք կը սիրենք անոնք օրենքներ, ապրիլեան պատերազմին թուրքին շպրտեց հեռու, իրեն ի՞նչ կ'ասես, կեցցես կ'ասես։ Միասեռականը ինչ էլ որ լինի, Այո։ Թքել է միասեռականի վրա։ Նայ, նայ, ես անցյալները բացատրեցի, որ կին արմատը ուր իրաւունք ունի թքելու։ Չլսեցի՞ր այդ նիւթս։ Կին արմատը միայն իրաւունք ունի թքելու տղամարդու անդամին վրան, որ աւելի դիւրին ըլլայ շարժելը։ Չի բաւեր այսչափ տգիտութիւն։ Թքեր ես որուն, միասեռականների վրա։ Նրանք հետաքրքրուած չեն քեզմով, քանի նրանք իրարու վրա են թքում։ Իսկ դուն եթէ պիտի թքես, թքէ այլ ուրիշ տղամարդու վրա, որ կրնաս հաճոյք ստանալ իրմէ։ Բարի լոյս։ Meridian Production-ը ներկայացնում է։ Հանդիսատեսի բազմաթիւ խնդրանքներով կիրակի, յունիսի 18-ին, աշխարհահռչակ Dolby թատրոնում տեղի կունենայ Յարութ Փամպուքչեանի մենահամերգը։ Սիրում եմ քեզ։ Կենդանի լեգենդը իր երկրպագուներին կը ներկայանայ բոլորովին նոր My Way խորագիրը կրող ծրագրով, ուր երգչի ամենասիրուած երգերի հետ մէկտեղ առաջին անգամ կը հնչեն մի շարք նոր երգեր։ Նախադէպը չունեցող այս համերգը կընթանայ հանրաճանաչ երաժիշտների կենդանի նուագակցութեամբ, ինչպէս նաեւ սիմֆոնիկ նուագախմբի ուղեկցութեամբ եւ իհարկե սիրուած հիւր կատարողների մասնակցութեամբ։ Գլխաւոր հովանաւոր Երեւանի կոնյակի գործարան իր լեգենդար Արարատ կոնյակներով։ Համբոյրներով, քո աշերով ինձ այրեցիր, սիրում էի հոգուս վրա։ Gaucho's Village, աւանդական բրազիլական ստեյքհաուս Գլենդելի կենտրոնում։ Gaucho's Steakhouse-ի ճաշացանկն առանձնանում է էկզոտիկ համերի ու բոյրերի անզուգական համադրությամբ։ Համեցէք եւ ճաշակէք ախորժալի նախուտեստների, թարմ աղցանների եւ տաք ճաշատեսակների բոլորովին նոր ու լրացուած տեսականի։ Փորձէք նրբահամ պիկանյան ու անմահական խորովածի այլ տեսակները։ Եւ իհարկե չմոռանաք համտեսել ամենասիրուած բրազիլական ըմպելիքը՝ կայպիրինյան։ Դէ իսկ կրքոտ սամբայի ռիթմերն ու գեղեցկուհի պարուհիները ձեր երեկոն պարզապէս անմոռանալի կը դարձնեն։ Բացայայտէք բրազիլական խոհանոցի լաւագոյն աւանդոյթները Gaucho's Village-ում։ Սիրելիներ, այստեղ Facebook-ի վրա հետաքրքրական իրավիճակ մը կայ։ Ուսուցչուհի է եւ կ'ըսէ. «I have a student who has three moms»։ Աշակերտ մը ունիմ, որ ունի երեք մայր։ Her parents were lesbians, ծնողքը միասեռական են, եւ բաժնուեցան իրարմէ, եւ այդ մայրերից մէկը նորից ամուսնացած է ուրիշ կնկայ մը հետ։ Եւ այս երեք կիները այս երեխային կեանքի մէջը կարեւոր կերպարներ են, եւ այդ երեխան ինքը միասեռական չէ։ Եւ երեխան բաւական ուրախ է կեանքի մէջ։ Հա, հիմա եկաւ մեր արիական եւ մեր պապենական եւ աւետարանի մէջի բոլոր միասեռական պատմութիւնները։ Սիրելիներ, բաւական տգէտ ժողովուրդ ենք։ Մի մոռնաք, որ մեր ազգը, լինելով հիներից, նոր է սկսած կրթուելու, եւ այդ է պատճառը, որ այսօր այս տարակարծութիւնները կան, կարծիքներու տարբերութիւնը կայ։ Սիրելիներ, մի վախնաք ճշմարտութիւնից, քանի ձեր Աստուածը ըսաւ. «Ճշմարիտ եղէք իրարու հանդէպ»։ Մի մոռնաք, որ Յուլիս 28-ին Փարթամ եկեղեցիի մենակատար Ստեփան Փարթամը, որ պիտի ձեզի զուարճացնէ այս բոլոր տուեալներով։ Ձեզմէ ո՞վ հիմա անհանգիստ կը զգայ, որ ձեր հարազատներու գերեզմանին վրան Ամերիկայի մէջ վեց ոտք հող կայ։ Իհարկե, Ամերիկայի մէջ աւելի լաւ է, քանի որ Ամերիկայի օրէնքով դագաղը կը դրուի շրջապատուած պատի մը, որ այդ հողը վրան չազդեր։ Նուազագոյնը հոս է, բայց Լիբանան, Սուրիա եւ մեր ազգի ամենակարեւոր տեղը Հայաստան, ինչպէ՞ս կը թաղեն։ Մարդու դագաղին վրան հող կը լեցնեն։ Այդ հողը որ կը ծանրանայ, դագաղը կը փշրուի, մէջը քու հարազատ, քո մայրդ, քո հայրդ, քո եղբայրդ, քո զաւակդ, վրան հողը կու գայ, եւ դուն վրան կը կենաս, 50-50, ասանկ առանց ձայն հանելու ա կը զարնեք, բայց ով Աստուած, անցնինք առաջ։ Ձեր կարծիքը։ Ստեփան, դու չափից աւելի անշնորհք ես։ Եթէ ասեն բոլորը գիտեն։ Սիրելիս, գնա հիմա այս մոմենտին բաւական լաւ ծրագիրներ կայ հեռատեսիլների վրայ, որ շնորհք են տուում։ Աղջիկը տղային կոխում է։ Աման, հոգիս, եկուր փաթթուինք իրարու հետ, մամայիդ մի ըսեր, որ իմ քովս ես։ Գնա ատիկա դիտէ, բաւական շնորհքին են։ Եւ առեւտրական ծանուցումների ընկերութիւնները հպարտութեամբ այդ բոլորը կու տան։ Եթէ ես անշնորհք եմ, Աստուած քեզի խելք տուած է, եթէ Աստուած գոյութիւն ունի, որ իմ ծրագիրս չի դիտես։ Բարի լոյս։ Բարի լոյս, շատ ժամանակ չի կայ, ձեր կարծիքը։ Բարի լոյս, ձեր կարծիքը։ Բարի լոյս։ Բարի լոյս, Ստեփան։ Բարեւ։ Ուզում եմ մի քանի խօսք ասել նախորդ զանգահարողներին, որոնք կարծիքովս դեռ մնացել են սովետական մտածելակերպի մէջ, այսինքն այդ փտած, հոտած մտածելակերպի մէջ են մնացել եւ կարծում են, որ հայ մարդը, քանի որ հայ է ազգությամբ, իրաւունք չունի համասեռամոլ լինելու։ Ուրեմն ասեմ, որ իմանան այս մարդիկ, այս տգէտները։ Նախ համասեռամոլութիւնը ուրեմն ընտրութիւն չէ։ Իսկ եթէ նոյնիսկ ընտրութիւն է, համենայն դեպս այն յանցագործութիւն չէ, օրէնքով դատապարտելի չէ։ Եւ ամէն մարդ, անկախ սեռից եւ ազգային պատկանելութիւնից, ունի ազատ իրաւունք, ում հետ որ կ'ուզենայ, կը կառուցի իր սեռական յարաբերութիւնները։ Եւ դա ազգաբնակչութեան շատ քիչ տոկոսն է կազմում։ Եթէ հայերը խստօրէն անհանգստացած են, որ համասեռամոլների շատանալու միջոցով հնարաւոր է, որ հայ ազգը վերանայ, դա բացարձակ ապուշութեան հետեւանք է, որովհետեւ այդ տեսակի մարդիկ շատ քիչ են ազգաբնակչութեան մէջ, ոչ մի ձեւով չեն կարող նպաստել։ Շատ շատ շնորհակալութիւն, սիրելիս, շատ ժամանակ չունիմ, աս նուէրը կ'ուզեմ ձեզի ցուցադրել, շնորհակալ եմ։ 2 րոպէ մնաց, անէ ինձի տուէք, որ ես խօսիմ։ Աս նիւթի մասին յաճախ աւելի պիտի խօսենք։ Եղա՞ւ։ Շատ։ Շնորհակալութիւն։ Ուրեմն, սիրելիներ, անցեալ ուրբաթ օր երիտասարդ մը հեռաձայնեց ինձի եւ ըսաւ, որ կ'ուզեմ հանդիպիլ քեզի, մի բան պէտք է բերեմ քեզ տամ։ Ուրեմն ես ըսի, որ պատկերասրահն եմ, եկուր հանդիպիր, եւ եկաւ եւ այս գեղեցիկ տուփը ինձի տուաւ, որուն մէջը նայեցէք ինչ կայ։ Ահաւասիկ, նայեցէք, նոյն Ստեփանի գլուխն է, այդ պիտակը որ տեսաք, նայեցէք, մօրուքը եռագոյն, քիթը խաչ է ծուռիկ դրուած, վայ, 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 վայ։ Ուրեմն, սիրելիներ, 20 տարի առաջ, իհարկե, նայեցէք, այս մէկը այստեղ պիտի չի հագնիմ, բայց յուլիսի 28-ին Փարթամ եկեղեցւոյ այդ զաւեշտական կատակը որ պիտի կատարեմ, այդտեղ հագած պիտի գամ եւ ներս մտնամ։ Ի միջի այլոց կրնայ շատ անակնկալներ ըլլայ այդ օրը այդտեղ։ Ուրեմն, սիրելիներ, 20 տարի առաջ, երբ որ ուրիշ երիտասարդ մը այս նշանը ինձի համար գծեց, ոչ իմ միտքիս մէջ եւ ոչ այդ երիտասարդին մէջը քիթի տարբերակը խաչի ծուռիկութիւնն էր։ Իսկ հարցում ունիմ ձեր բոլորին, որ դուք կարծում էք, որ ես խաչը պախարակում եմ, դուք որ խաչը սիրում էք, արդեօք ձեր քիթերը հակառակ են, այսինքն խաչի նման դէպի վեր կեցած են եւ ասանկ են։ Ուրեմն, սիրելիներ, շնորհակալութիւն այդ բոլոր մարդկանց, որ ազատօրէն կրցան արտայայտուիլ այսօրուայ նիւթին մասին, իսկ նրանք, ովքեր շնորհքով արտայայտեցան իրենց համաձայն չըլլալուն, կը յարգեմ ձեզի, իսկ նրանք, ովքեր վրդոված, աւելորդ պակաս խօսքեր ասեցին, պարզապէս իրենց դժբախտութիւնն է կեանքին մէջ։ Մէկ անգամ եւս ձեզի ըսեմ, եթէ Աստուածն է տղամարդ ստեղծողը, մէկ հատ հարցուցէք իրեն, ինչու՞։ Նայեցէք, սիրաբանութիւն մարդիկ կատարում են հաճոյք ստանալու համար եւ տարբեր ձեւերով կը կատարեն տարբեր հաճոյքի բարձրացման համար։ Վայրկեան մը մտածեցէք, ինչու ձեր Աստուածը հաճոյքի ամենահաճելի մասը յետոյքի մասն է տրամադրած։ Ուրեմն Աստուածը միասեռական եղած է, ինքը սիրած է, ատոր համար մեր բոլորին ալ նոյնը տուած է։ Հիմա դուք կ'ուզէք գործածեցէք, կ'ուզէք մի գործածէք։ Իսկ նրանք, ովքեր ասում են, որ ես հիմա միասեռական դարձայ, հայելիի մէջը երբեք մի նայէք եւ այդպէս մի արտայայտուէք։ Բարի լոյս։ Ապուշի մէկը պիտի ըլլաս, եթէ չհասկնաս, որ Ամերիկայի Միացեալ Նահանգները հայկական է։ Բարի լոյս։